Хӕстӕг Къусреты хъӕуы сӕрмагондӕй бацӕттӕгонд бынаты уагъд ӕрцыдысты ерыстӕ джип-триалӕй. Хайад дзы райстой Хуссар Ирыстон ӕмӕ сыхаг республикӕты командӕтӕ. Ардӕм ӕрбацыд тынг бирӕ адӕм. Се хсӕн чысыл лӕппутӕ дӕр, кӕцытӕм стыр цымыдис ӕвзарын кӕны спорты ацы хуыз. Хайадисджытӕ экстремалон уавӕртӕ ӕвдыстой сӕ арӕхстдзинад. Развӕлгъау фӕндаджы алыварс та сыгъдӕг кодтой кӕрдӕгӕй скъахтой уӕрмытӕ ӕмӕ сӕ байдзаг кодтой донӕй. Бацӕттӕ кодтой дыууӕ сӕрмагонд фӕндаджы хицӕн зындзинӕдтимӕ. Сӕ дӕргъ у ӕртӕ километрӕй фылдӕр. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у экстремалон уавӕрты транспортон фӕрӕзӕй арӕхстджынӕй спайда кӕнын ӕмӕ йӕм лӕмбынӕгӕй хи бацӕттӕ кӕнын. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт цыд экипажты ӕдасдзинадмӕ. Иунӕг экипажӕн дӕр бар нӕ уыд ӕнӕронӕй ерысты хайад райсынӕн. Кӕд алчидӕр нормӕтӕ ӕххӕст кодта, уӕддӕр дзы ӕрцыд автотранспорт фӕфӕлдӕхыны цаутӕ. Цалдӕрӕн дзы фехӕлдысты сӕ машинӕтӕ дӕр. Нӕхӕдӕг дӕр ӕнхъӕл нӕ уыдыстӕм, ӕвӕццӕгӕн ма нын афтӕ рӕсугъд рӕсӕвджын тынг бирӕ адӕм нӕ республикӕ улӕфты бон стымбыл кодтам. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ алчидӕр райста тынг дзӕбӕх эмоцитӕ, алчидӕр бакастимӕ фӕцин кодта. Нӕхӕдӕг дӕр тынг довольны стӕм, куыд ауагътам, уымӕй хъыгагӕн нӕм бирӕтӕ фӕндагыл фехӕлдысты, чидӕртӕ нӕм фӕлдӕхгӕ дӕр акодта, фӕлӕ шы домӕнтӕ нӕм ди безопасности фӕдыл ӕдасдзинады фӕдыл хӕусы домӕнты руаджы фыдбылызӕй ивӕрзт ӕрцыдыстӕм ӕмӕ нӕхи бахъахъхъӕдтам. Сӕгатӕй дӕр нӕм се фсымӕртӕ ӕрцыди Северо-Кавказский федеральный округы чемпионаты победитель дӕр нӕм уыди, свидарджы хайад райста, уыдонӕн дӕр хъыгагӕн сӕ машинӕ фехӕлди. Уазджыты хсӕн уыдысты экипажтӕ Цӕгат Ирыстонӕй дӕр. Уыдон баззадысты райгондӕй организатортӕй. С Осетии я приехал поучаствовать, поддержать наших братьев, невистов, Невасила. Эмоции, удовольствие, прям супер. Трасса супер, организаторы молодцы тоже. Ну, на уровне провели соревнования. Стыр тӕлмӕнтӕ сывзӕрын кодта джип-триал сывӕллӕттӕм дӕр. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис ирон флагимӕ кӕсодис. Мӕ гӕсгӕ кӕцы бынат бацахста уый? Фыццаг. Фыццаг бынат йӕ къухы бафтыд Ленингоры районы хайадисӕгӕн. Фыццаг уысмтӕй уый ӕвдыста хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ, ӕмӕ йӕ номыл чи ӕрбацыд, уыдон фыдӕнхъӕл нӕ фӕкодта. Шагаты фсымӕртӕ фӕкастысты рӕстӕг раст нымайыны фарстайы мидӕг. Ӕмӕ нӕ хъуыды афтӕ имӕ иу экипаж жауӕй рамбылдта стандарт категорияйы Кудзиты Эльбрус та рамбылдта ленингойраг лӕппу, цъинагайраг лӕппу. Чесан фыст кӕлыд, сирон флагимӕ чи расбас кодта, уыцы лӕг дыууӕ категорияйы дӕр хайад райста ӕмӕ дыууӕ категорияйы дӕр йӕхи равдыста тыхджын хорз. Мадзал рауад цымыдисон. Организатортӕ фӕнд кӕнынц масштабонӕй дӕр ауадзын ацы аз августы мӕйы кӕрон. Четкъоты Егина, Владислав Пащенко, Татат Оксана, информацион рауагъд. Абон.